Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Tumun, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. Uɣaleɣ-d ɣur-wen mbeɛd tadwilt i d-yellan tameddit-agi, nekkini akked gma-tneɣ, ameddakel-nneɣ Racid Ḥamutan, neɣ ma s-yettwassnen. Uɣaleɣ-d bac ad d-fkeɣ les news, neɣ isallen n wass-akini n 15 novembre 2020. Ḥawceɣ-d quand même kra isallen akka, bɣiɣ ad ten-id-awiɣ, bɣiɣ ad ten-id-awiɣ, u ad d-qqimeɣ yid-wen tagnit akkagi tamecṭuḥt, axaṭer neɛya, nexdem snat swayeɛ d uzgen i le dimanche soir foot. Tura, Micro Ouvert, ad d-qqimeɣ yid-wen, ad d-nawi ladɣa ɣef l'équipe nationale, la JSK, akked wayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ. Akka, ad d-nawi di lmezwir ɣef terbaɛt n la JSK, mbeɛd leḥzen i d-yellan imi yewweḍ leɛfu Rebbi Mass Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Mbeɛd leḥzen akini, donc le report, le match-nni gar la JSK akked d Sṭif, niqal ad d-yili, donc ass-akini, taggara wexxren-t i tikkelt nniḍen yimḍebbren n la JSK, bien sûr, d leḥzen, c'est impossible ad txedmeḍ un match xas à huis clos. Donc voilà, ihi, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen deg uxxam n la JSK, nnan-ak azekka ad d-uɣalen yimyuraren n la JSK ɣer les entraînements ɣef 3 tmeddit, anda ad ilin au complet, imi ama d Ḥemrun, ama d Uqasi, ama d Mibarki, ama d Ḥemdad, ama d wiyiḍ, ad ilin merra arif, akka i t-id-nnan d'ailleurs, arif, gar ifassen le staff technique, bac ad qedcen, ad heggin timliliyin-nsen. Tettqerrib-d tilɣuɣa, ass n 28 novembre normalement. Donc voilà, ad tebdu aheggi la JSK i wayakini. Nettkemmil deg isallen-nneɣ. Ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, smektan-aɣ-id belli Zivotko, Stéphane Zivotko, akken teẓram d asleɣmay aqdim n la JSK, di lɛehd-nni n Ǧambuǧat, surfet-iyi, ad yili ass-agi yewweḍ ass-a neɣ ussan-agi, yewweḍ lqern di leɛmer-is, voilà, ilmend n waya, ad s-nini amuli ameggaz i Zivotko. D ayen ur nesɛi ara lweqt, iḥerṣ-aɣ-id kra lweqt, ad d-nawi tteswira-s, ad tt-id-nesɛeddi akkagi, ad tt-id-twalim, ad t-id-nesmekti. Nettkemmil isallen n wass-akini. Dima deg isallen n la JSK, yeffeɣ-d lexbar ass-akini, ussan-akini, i d-yeqqaren belli tarbaɛt n réserve n la JSK, les U21, ad uraren ass n ttlata, lmeɛna-s slazekka, ɣef 3 tmeddit, di centre technique n Sidi Musa yettabaɛen la Fédération Algérienne de Football, ad uraren yiwet temlilit contre la sélection nationale, les U20. Voilà, d lɛali-yasen bac ad aẓen ar zdat, ad uraren akken ilaq, neḍmeɛ le meilleur, que le meilleur l'emporte, bien sûr, la JSK daymen rebḥen, yerbeḥ neɣ yexṣer, d gma-tneɣ ayen. Nettkemmil. Ad nɛeddi ɣer kra n yisallen d'ordre général. Tamezwarut, la Confédération africaine de football txebber-d belli tura tirebbuyaɛ zemrent ad sxedment ɛla ǧal Covid akini akkit d wayen d-yeḍran, zemrent trebbuyaɛ ad sxedment alamma d xemsa les remplaçants. Xemsa les remplaçants di lmatch imi ara d-yili, timlilit imi ara d-yili, isleɣmayen zemren ad beddlen xemsa iberdan imyuraren-nsen, donc d aya bac ad ssafsin ɣef les joueurs, xaṭer acḥal ayakini ur xdimen ara la compétition mliḥ. Donc voilà, lmuhim sɛan ssebbat-nsen, mačči, donc les remplaçants ssawḍen ar le nombre n 15. Voilà, donc nettkemmil. Cabab Belouizdad neɣ le CRB yettheggin bac ad d-tesɛu timlilit, la Super Coupe, ara d-yilin gar-as akked l'USMA, ass n 21 novembre akini, deg unnar n 5 juillet. Turar ass-akini timlilit nettat akked l'équipe nationale U20. Takini dɣa i d-wara temlil la JSK neɣ l'équipe réserve la JSK ass n ttlata. Turar ass-akini u terbeḥ-itt yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà, d waki d le score i d-yeffɣen di taggara. U ayakini balak ibeggen-d belli l'attaque n CRB ur tejhid ara mliḥ akka am tin n la JSK, malheureusement. Voilà, lweḍɛiyat, les clubs ifazen zeɛma, ini seg yisem déjà, mazal les attaques xuṣṣent kra. Nettkemmil. Dɣa le CRB yettheggi bac ad yurar di taggara ass n 29 novembre akini, deg zdat terbaɛt n Libya umi qqaren Nneṣr, d timlilit, donc, ara d-yilin deg unnar n 5 juillet ɣef 5 n tmeddit, le retour ad d-yili gar 4 akked 6 décembre, takini, bien sûr, d terbaɛt n Libya, d nettat ara d-yinin i lweqt ad d-tfekker, ad d-tefk ass i ara uɣalen, le retour. Donc, le match amezwaru, donc, n CRB contre Nneṣr Libi. Ma d Lmuludya n Lezzayer ad telɛeb contre le Buffle de Birgu. Ouais, voilà, le Buffle de Birgu. Yeḍra-d wawal ɣef wayakini ass-akini deg yisallen i d-yeffɣen, anda tessaweḍ mbeɛd Lmuludya n Lezzayer txebber-d belli tarbaɛt akini Buffle Birgu teḍleb-d di Lmuludya n Lezzayer akken ad uraren le match aller et retour dakini di Lezzayer, meɛna ṭelben tarbaɛt akini Lbina, Buffle de Birgu, neɣ izgaren Izgaren iweḥciyen, izgaren d isem, izgaren iweḥciyen de Borgou, le buffle, voilà, donc nnan-d d nutni i d-iṭelben, ṭelben-d ayakini, umbeɛd Lmuludya tella teḍleb diɣenni tamiwin nniḍen bac ma yella zemren ad bedden ar leḥwayeǧ akini, xaṭer teḍleb-d la prise en charge, le buffle de Borgou akini, Borgou, teḍleb-d ad truḥ ad telɛeb match aller, match retour, à huis clos, d acu, la prise en charge ɣef Lmuludya n Lezzayer, i taggara, u Lmuludya n Lezzayer ur d-tufi ara wara ixellṣen, nettat diɣen ur tebɣi ara ad txelleṣ, donc i taggara tessufeɣ-d un communiqué, tenna-d nekkni ad nurar u ad nruḥ arma d Lbénin, donc ad uɣalen match retour, ad ruḥen ɣer dihina, ɣer le Bénin. Nettkemmil. Tura ad nuɣal ɣer temsalt n Covid. Teslam-as si tezgelli i umeddakel-nneɣ Racid Ḥamutan, amek i d-yenna Covid ar wanda yetteddu, akellef yettkellif s waṭas, aṭṭan yettnerni, ɣef wayakini imḍebbren n tmurt, ladɣa le Premier ministre Mass Djerad, donc akk, lmuhim, yeffeɣ-d un communiqué ass-agi officiel, anda aṭas tḥuna ilaq ad ɣelqent, u llant tiyiḍ, leqdic-nsent ad yeɣleq di tlata d asawen, le détail, bien sûr, ad nuɣal ɣur-s azekka, donc à partir uzekka ara yebdu wayakini, bac ad yeḥbes waṭṭan-akini, Covid, ilaq ad yenqes, parce que ma ikemmel akkagi, yuɛer, yettkellif aṭas, leɛtab, les hôpitaux ṣeɛb fell-asen, imejjayen ṣeɛb fell-asen, imuḍan ṣeɛb fell-asen, axir imdanen ad rren aḍar, ad rren, ad qarɛen, ad ḥarben ɣef yiman-nsen, imi ara tteffɣen, ad tteffɣen mebla ssebba neɣ ad ttuqamen, ur ilaq ara. Voilà, d wiki d isallen i d-uqmeɣ ass-akini. Balak ad nfak kan avec une note d'espoir quand même. Yiwet n tkebbanit tama-yaki n Ɛumer, n Bwira, tewwi la médaille de meilleure huile d'olive, zzit lɛali di ddunit, tewwi la 18e édition i d-yellan di Fransa, ɛla ḥsab akka i t-id-nwala di internet. Takebbanit-akini n Ɛumer, n Ɛumer, la gare Ɛumer, n Bwira. Donc tesɛa azal n 1200 n tzemrin ɣef wazal n 6 igeṭṭaren. Donc txeddem leqdic-akini d lɛali, d ayen yessefraḥen, d ayen yessefraḥen, wayen ara ɣ-yessefraḥen encore plus, aseggas-akini ixuṣ uzemmur, ayen ara ɣ-yessefraḥen ad d-yenqes ssuma cwiya, ad yili ssuma n zzit yerxes cwiya. Voilà, ur ẓriɣ ara ma yella wi bɣan ad d-isiwel, yiwen neɣ sin akkagi, ad t-id-neṭṭef, ad d-nefteḥ le micro ouvert, yiwen sin, qqim kan waḥed nefṣ n ssaɛa ass-akini, et c'est beaucoup, hein, axaṭer neɛya cwiya. Asawaḍ ɣur-wen. Ad préciser kan belli timlilit ara d-yilin gar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, l'équipe nationale, akk d tin n Zimbabwe, ad d-tili azekka ɣef lewhi n saɛtin, 14 heures, ɛla ḥsab akka t-id-nnan isallen n, amek i s-qqaren, la Ligue de football professionnel. Donc, deg unnar i d-izgan di Harare, Harare, donc, voilà, ɛla ḥsab dima la Ligue de football, nnan-d annar akini, anda ara uraren, annar akini, atan d lɛali-t, d lɛali la qualité. Donc, voilà, donc, d taki i lḥala-ines. Donc, le terrain, il est bon à pratiquer, ncallah. Ncallah ad d-tuɣal terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer avec une victoire, ad d-terbeḥ. Wakken d ayen ara s-iḍemnen, ɛla ḥsab akken d-nnan les spécialistes, i tura la qualification i la finale n la CAN. Ma d Cabab Belouizdad, donc, nenna-t-id déjà, ad testeqbel deg unnar umenzu, deg unnar n 5 juillet, mačči deg unnar n 20 ɣuct ara testeqbel, donc, Nneṣr n Libi, voilà, Nadi Cabab Belouizdad, donc, d nettat ad testeqbel Nneṣr n Libi, di tour préliminaire akini, di 20, mačči di 20 ɣuct, deg unnar n 5 juillet. Voilà. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, balak ass-akini ur nettɛeṭṭil ara. Yugi ad yefteḥ le Viber. Ur ẓriɣ ara acuɣef yugi ad yefteḥ le Viber. Je n'arrive pas ad fetḥeɣ, donc ad wen-iniɣ c'est dommage, iḍerru-yaɣ-d akkagi. Ad sgiɣ lǧiha-yakini, dakini yefteḥ normalement. Voilà, tzemrem ad d-tessiwlem. Ad s-iniɣ kan merci, anwi d Ǧaɛfar waqila i d-iceyyɛen le passage-nni anda d-heddren ɣef le président d'honneur n la JSK, Mass Muḥ Crif Ḥanaci, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, s-iniɣ tanemmirt-ik, i Jeff, i mi ɣ-id-tceyyɛeḍ le passage-akini. Ad t-nwali, mazal ur t-walaɣ ara, mbeɛd ad nehder fell-as, ad nuɣal ɣur-s. Voilà, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.